Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Glennon Eits awe ku nos a kombersá. Glennon Eits di Sports for You. Por, por, por sierto, e motor tras di triatlon aki na Aruba, sigur sigur e organisashon di Sports for You. Laga nos bai pa un time out kòrtiku asina ki nos bin bèk. Nos ta kombersando ku Glennon Eits. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Glennon Eads di Sports for You. Glennon, bon tardi. Bon tardi, Claret. Wow, contento di tin bo back, bo mesa. Tende, Ay, sí. nos tende ku bo atende un curso, un seminario na Panama tocante di triatlon. Conta nos con esaki bai. Sí, ami huntu ku coach Lucien Dirks nos a bai 5 dia Panama pa hasi un recapacitacion di como entrenador. Bo mesa cada tanto aña ta bon pa bo hasi un bo sa un her un verfrissing y tambe awor ki World Triathlon tambe ta cuminsa exigi cu cada tanto aña bo tin cu bay un curso. Dus den e e motibo ey nos a bay un curso di 5 dia na Panama cu a worde duna door di Javier Mon Fernandez cu ta traha cu World Triathlon y tambe Ultiminio Alvarez. Ultiminio Alvarez ta un di e head coachnan di e organisacion na Mexico. Dus e ta un curso basta intens. Nos a pasa door di hopi e macro, e e meso cu e micro planning di atleta durante full un aña. Dus ta ta hopi por den Excel. Tambe ta tin coachnan di Cuba, ta tin di Panama mes, ta tin di Costa Rica, ta tin di Guatemala, Venezuela tambe ta tin coachnan nan presente pa asina hunto nos a hasi e curso. Anto asina tambe intercambia idea, nos a hasi diferente trainingsplan. Anto ere cada coach ta ta duna un feedback riba cada ken nan trainingsplan y asina bo ta wak tambe con cada pais ta prepara nan atleta y pa ki motibo nan ta prepara nan cierto manera. Dus esey ta ta hopi great pa wak, e ta ta un enseñansa hopi bon pa wak motibonan. Y bo ta wak hopi biaha, hopi di nos tambe tin casi e mesun motibonan pakico nos ta kies cierto manera di train. Bo sa, bo sa, deporte bira un ciencia awendia. Pa boso mi ta calcula e ta mesun cos. Boso a siña algo extra den e camp aki? Sigur cu si. Nos a siña, ya, nan a siña un otro manera di power, di check FTP di bicicleta. Dus esey tambe ta pa mi, ma y tende na haciele, pero pa mi ta ta prome biaha cu mi a kemey asina, pasobra mi ta tin otro metodonan pa test power di atleta den riba bais. Awor ki mi haya un metodo mas lihé i mas fásil tambe pa test, den un rato bo ta haya un atleta su su average di FTP riba bisikleta. I tambe bo ta wak otro atletanan na desaroyo. Tin atletanan ku mi tin basta aña sin wak ku mi a wak nan trobe, mi ta wak nan ku nan ta den spòrt ainda i desaroyá hopi bon. Dus esei ta hopi great pa wak i Ya, sobiso semper nos a siña di otro coach, otro pensamentonan pakiko y purba wak si bo lo por aplik'é na Aruba, no? Esei ta un kos, tin hopi koe fonan, pero bo mester wak tambe kiko ta aplikabel pa Aruba. Juist. Aruba su atletanan. Korekto. Bo ta bayendo, bo tin un par di atleta ta bayendo Carifta? Si, si, Aruba Triathlon ta mandando un selekshon di Aruba pa Carifta. Si mi no ta erá ta ocho atleta, mi no ta gaña, tin basta atleta ta bayendo. Bo mester Carifta ta un de un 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 evento, mi ta ami semper ta wak komo e evento grandi pa nos di Caribe. Pasobra bo por prueba ku bo ta mihó di Caribe, anto asina ku bo ta mihó di Caribe bo ta sigui pa e paisnan Latinoamerica sigui ku bo desaroyo, no? Anto dje bo ta bai Europa cual ta hopi mas pisa y mas grandi tambe. Con leu nos ta pa bira e miho of den e mihonan di Caribe? Wel, nos tin medaya caba. Janon tambe coy medaya, Christian, Romana Jansen a coy medaya aña pasa. Nos tin Emma Gobert cu a coy medaya caba. Dus nos ta den bon direccion. E aña aki cu un delegacion grandi atrobe. Ainda por a bay mas, pero algun atleta no ta bayendo dor cu no tin otro compermiso. Pero tin, nos tin delegacion basta bon, dus mi ta premira atrobe nos ta bay coy medaya. Y mi ta kere Caribe nos ta hopi bon para, por ainda falta mas, pero nos ta bayendo den bon direccion pa asina nos cuminsa coy casi tur e podiumnan pa Carifta. Y esey ta bay ta e obhetivo tambe pa otro aña. Bo a wak con e aña aki ta bay, pero sigur e aña aki nos ta bay coy podium y otro aña Nos ke raspa, ma nan ta bisa crioyamente. Técnicamente, nos ta suficientemente utiado, nos ta suficiente, la imponencia di ki aparato pa yuda nos atletanan brinda mas o rindi mas? Nos tin suficiente, semper por mas. Mi nos tin suficiente, sí, mi no por nenga esei. Nos tin suficiente. Ya, E problema grandi ku no ta nos sport so ku ta sport mundialmente i kasi tur sport na Aruba ta e finansiero. E parti finansiero semper pa biaha vooral pa un pais manera Bahamas e fogeonan ta saliendo hopi plaka i mirando ku nos tin ku biaha ku bisikleta. Dus kua aparato nos tin sufisiente i si no tin semper nos tin kontaktnan, konekshonnan ku otro paisnan ku mi ta kere ku nos por hasi Kon e bisa un un advis, buska un advis riba dje y pero mi ta kere mas tanto e parti financieramente cual bo ta wak ta un un e hot topic den tur e ultimo lunanan ki pa cu e biahamento. E biahamento ta saliendo hopi caro, e ticketnan no ta birando mas barata y biahando cu bicicleta atrobe ta haci un tiki mas caro pasobra bo tin cu paga un maleta extra y tin tin aerolinea ta cobra bo 40 te cu 150 dollar, ta depende net cu cua aerolinea bo ta biaha, e por ta hopi caro pa un pa biaha cu bo bicicleta tambe. Televidente, laga nos un time out cortico asina ki nos bin bek nos tin mas cu Glennon Aids di for Sports for You. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Gente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Glennon Yates. Kero Glennon miginan, mientras ku tin propaganda, nos ta keda kombersá, pasobra ta hopi kos di papia. Tende Glennon, tin un duatlon tambe bayendo on na unda? Dia tres di sèptèmber. Sí, dia tres di sèptèmber awo. Nos ta bai tin un Green Corridor Duatlon. Esei ta bai ta riba Green Corridor. E statua ta na rotonde di Kibaima. Mane ta me of ki rotonde di drive-in. Anto nos ta bai tin e South Lane sera full completo, dus e ta bai ta un evento ku full full liber di trafiko. Dus probecha inscribi awoki mes, bai riba nos Sports for You page, bo ta haña e link pa inscribi. Anto nos ta bezig ku algun gadgets pa nos por duna nos participantenan. E ta bai ta un prome biaha nos ta bai test riba e ruta ei i e ta premira di ta bai ta uno grandi i esaki ta un kareda Tambe ku mountain bikers por partisipá den relay i individual den kategoria super sprint. Asina tambe nan por test i do mee ku e aktividat. Dus mi ta invitá pueblo di mountain bikers tambe pa do mee ku e aktividat aki. E ta bai ta hopi leuk i ta bai tin premio pa tur hende. Ta bai tin diferente kategoria. Dus e ta bai ta leuk. E ta bai ta un challenge si pasobra e no ta fásil. E ta di drive in bai Mahuma. Bai date bin bek. na Restaurant City Taishi bai direccion DTI lora bin bek City Taishi bai bek drive in dus e ta un tiki e ta un tiki subida den dje dus e ta un challenge e ta un duathlon challenge manera mi ta yam'e dus e tin su Tiki subida? E tin e ta bai pone bo toda. Sigur sigur. Tende hermano bo tin algo tambe dia 29 di october ku ta tambe ta permiti di bira algo grandi. Sí, pa 29 di october mi ta bezig ku un Aruba Long Distance. Esei ta bai ta 1.9 kilometer landamento, 80 kilometer na bisikleta i 20 kilometer kori na pia. Dus e ta richting 70.3 manera nan ta bisa, 100 kilometer total. Keda pendiente, hopi hopi den dianan aki mi ta bai ta sakando mas informashon i mi ta bai kuminsá habi inskripshon pa asina hendenan por kuminsá habi pasobra ta bai ta un evento internashonal i mi ta pende ku algun hendenan dus bai wak kiko lo ta bai ta. Esaki ta e promé aña mi ta proba hasi el e no ta bai ta grandi grandi pero e promé aña ta dis pa nos wak e kosnan i pa e di dos aña nos bin mas grandi atrobe. Sigur ku si. Tende, na unda bo wak kresementu den Sports for You? Bo sa, vooral den e muchanan, i mi tin hende grandinan tambe ta aserkando mi. Sports for You ta pa di mucha di sinku, seis aña te ku adulto. Pero nos focus, nos ta focus hopi riba mucha pasobra nos ta kere ku nos tin ku invest den mucha pa aki dies aña e muchanan aki ta esunnan ku ta bai take over e deporte. Si bo no invest den mucha aki dies aña ku e otronan sa di bo no tin hende pa neem over. Dus esei ta un di e e konnan pa hasi e deporte sustainable den den maneho i sustainable den den komo club di Sports for You i tambe sustainable den dirigi pa tin dirigentenan aki dies aki binti aña ku bo tin hendenan ku tin amor p'e sport, enton esei ta lokual bo ke krea awor aki nanan i tambe ya bin ke eventonan di Sports for You manera Sports for You ta hasié. Tremendo. Kuantu atletanan bo ta mira ku mirando nan desaroyo i progreso mester tene debido kuenta ku nan? Bon, nos tin basta atleta awor aki nan. Nos tin por ehèmpel un Jeon, un Emma Gobert, Jeon Fernandez, Jeon ku ta kanta? No, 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 un otro Jeon. Esaki ta atletanan youth. Nan no ta junior ainda, nan ta den youth. Dus nan ta biniendo bon i nos tin par di mucha mas chikito ainda bou di nan ku tambe nos tin den kresemento i nos tin nos juniornan ku ta hasiendo bon papel. E juniornan tene mas dificil dor cu ta un pool basta grandi y e ta rekeri pa nan hopi mas training y ya cu e school tin bia ta dificil bo mester edad tambe ta hunga un rol pero nos tin crecemento y esey ta bon nos tin un grupo grandi di atletanan hoben cual ta creciendo dia pa dia tambe tin hopi hende ta mustrando interes y ya mi ta bisa tur djaluna mi tin un bus ta sali fe nort Bai San Nicolas, na Community Pool uno sa train. Dus no ta imposibel pa yega, si bo por yega e dia ei riba djamarku djaweps nos ta bai ta patras di Varadero, na Varadero, Bukutiweg, ta train ku e koremento i den weekend djasabra, djabièrnè nos ta na Zaal di Simon Antonio ku bisikleta, nos ta train skills E nan tur mucha ta welcome tur tipo di bicicleta tambe. Y djasabra mainta nos ta na diferente lamanan, nos ta core y landa, pero nos ta haci diferente lama pe muchanan tin custumber tambe cu diferente tipo di lama. Nos ta na Mangel Halto, Rogers Beach, Nikki Beach y Arashi y mas tanto. Y de bes en cuando tambe nos ta bay Boca Catalina pa asina e muchanan por wak diferente lama. Bo sa tin diferente aspecto di careda tambe, no? Sigur, sigur. Bo sa e ultimo pregunta ki mi mi tin manera berguensa di puntra bo. Bo ta satisfecho? Sí, sigur. Bo sa kita e kos Claret, hopi biaha mi ta bisa e muchanan, bo sa e ganamento no ta importante, pero lokual mi ke tende ta ku bo duna 100%. Una bes bo duna 100%, esei ke men bo hasi bo best i esei ke men bo a logra bo meta. Bo duna bo 100% i esei so pa mi ta sufisiente. Ku bo a gana e medaya ta bon, ku bo a koi podium ta tremendo. Di mes nos a train pa koi podium, pero si bo a duna 100% bo sa bo a hasi bo best, bo no a koi podium tambe ta bon, pero bo sa ku next time nos tin ku traha un tiki mas duro atrobe pa nos por logra nos meta di podium si ta esei ta e mucha su doel. Atrobe e slogan di Sportsville ta bisa where the road to gold begins. Dus kinanan bo ta kuminsá bo trayektoria pa bo futuro, pa e oro. I kada ken su oro ta diferente, no ta tur oro ta mesun kos. Un mucha su. E su ora ta pa partisipá i despues desaroyá i yega podium kisas, pero den kada kada aña bo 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 road ta diferente, bo road ta un otro oro, un otro doel. Pasobra bo ke keda avansá òf bo ta bo ta bisa no bo ta gusta e deporte, bo ke ta rekreatif i bo ta gusta e ambiente, pero bo oro ta partisipá na mas evento e aña ku ta bin modi bisa. Televidente, bo si mester skucha Cuanto cos ta pasando den e mundo di triatlon akinan. E manera kinan ta e motor. Motor sigur sigur y e ta biba cu nele. E sa exactamente kico e e ramo di deporte aki ta come y bebe. Wak e actividadnan cu tin. Wak e muchanan cu ta participando bou di Sports for You. Ta masha hopi mes nan ta y tur ta haya nan debido atencion. Pasobra e tambe tin un staf tecnico cu ta yudande tremendamente. Glennon, Pabien loke bo ta haciendo, sigui cu e tremendo trabou cu bo ta haciendo kinan pasobra bo ta kitando hopi mucha for riba caya hermano. Keep it up. Thank you.